Intronezed, dimezelled, aotrouien. Noz vat ha degemer mat get roll an e liorzh an eskopti evit nozvezhioù Gouelioù-Meur Kerne 2007. En noz-mañ e vo kinniget deoc'h un abadenn kaset war-raok gant daou arzour brudet-tre e Breizh, gouezet eus al leurennoù, Nolwenn Korbell ha Soig Siberil. Abadenn laouen d'an holl. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue dans le cadre des soirées de l'évêché du Festival de Cornouailles 2007. Nous sommes heureux d'accueillir ce soir un duo formé de deux artistes majeurs de la scène bretonne, Nolwenn Korbell et Soïg Siberil. Très bon concert à toutes et à tous. Deut ganime plac'h yaouank Deut ganime da ma bro Me a brano deoc'h hon abi Deus ar c'haerañ danvez zo. Nolwenn a fait son disque avec son groupe et elle m'avait dit, en fait, disons, Soïg, moi j'aimerais bien, parallèlement au travail que je fais avec le groupe, trouver une formule plus légère, plus intime. Est-ce que tu serais partant bah, pour qu'on fasse un duo, en fait, m'accompagner Et je lui dis, bah, il n'y a pas de problème, j'ai dit oui tout de suite, quoi. Donc voilà, ça fait maintenant 3, 4 ans, 4 ans qu'on travaille ensemble, quoi. Hag ae gant Soaig, ben, pezh a zo eon deus digaset e liv dezhañ, peogwir eon eus ul liv ur stil war e gitar hag a zo a vez anvet diouzhtu. Hag setu lakaet hon eus un tammig asambles e stil dezhañ, e liv dezhañ asambles ga ma hini, hag giz-se benn ar fin e teu da vezañ kanaouennoù all, disheñvel. Zoken mem eus ma mem eus kanaouennoù a ganon gant ar strollad. Mais c'est-à-dire que ça doit pas être tout à fait la même machin, parce qu'on retombe pas. Elle apporte les textes, bien sûr, souvent la musique aussi. Moi, je lui avais proposé, pour le disque, c'est vrai que je lui avais proposé différents thèmes et tout ça, mais bon, ça n'a pas abouti, peut-être par la suite et tout, mais c'est vrai qu'elle a plus, je crois, l'habitude de fonctionner comme ça, quoi, avec une musique. Souvent, il y a deux, trois accords, hein, mais des fois, elle me dit, mais il n'y a pas grand-chose. Mais je dis, mais dans le blues, il n'y en a pas plus non plus, en fait. Voilà, donc elle vient avec ces idées-là, une ébauche de texte, que moi, je l'enregistre, j'ai un petit. Un petit magnéto multipiste, tout ça, quoi. Donc je bosse un petit peu à la maison. Puis après, on se voit soit chez elle à Pont-l'Abbé ou soit ici à Trébrivan pour fignoler un petit peu l'histoire, quoi. Donc ça, généralement, ça se fait comme ça, quoi. Pa 'meus echu ar ganaouenn e lakaan anezhi da, e kanan anezhi da Soaig hag eñ a ijin a ra ur c'hempennadur tro-dro d'ar ganaouenn hag me 'lâr dezhañ ivez kontiñ a ran dezhañ ar pezh a gont ar ganaouenn, pezh a zo pouezus e goût ivez pezh a gont ar ganaouenn evitañ da lakaat ul liv ispisial war ar ganaouenn a zo liammet gant ster ar ganaouenn. 3, 4. Met dreist-holl ez eo gerioù kri ha kalet ha n'eus mat diroget. Ah ouais. Est-ce que je reviens dessus? C'est ça. Ha n'eus mat diroget. Est-ce que Ah, d'accord. Je pas besoin de revenir dessus peut-être. C'est pas mal, hein. Cette année, en tout cas, la moitié de ma vie musicale, ça a été avec le duo avec Nolwenn, quoi. Voilà. Et donc, je pense que suite au disque, effectivement, il y aura des répercussions qui vont faire qu'on va jouer un peu plus souvent. Oui. Je dédie cette chanson à l'équipage du Bugale Breizh, à ceux et à celles qui les attendaient, qui les attendent encore aujourd'hui, je suis sûre, et à nous tous, équipage de ce grand bateau et beau bateau qu'est notre pays. Mais attention, ne laissons pas couler totalement. Aet int d'ar strad, ar breur, ar gwaz, ar mab, an tad, douget ar samm, ar c'hoar, ar wreg, ar verc'h, ar vamm, baling, balañ, baling, balañ, baling, balañ, ma mamm zo klañv, baling, balañ, baling, balañ, baling, balañ, ma bro zo klañv. Aet eo ar plac'h, he c'hoef war he fenn, ur bed en he sac'h, diskennet eo don, don, da zont da vout matezh gast pe intron, baling, balañ, baling, balañ, baling, balañ, ma mamm zo klañv, baling, balañ, baling, balañ, baling, balañ, ma bro zo klañv. Aet int d'ar brezel, poket d'ur skeudenn just a-raok mervel, bet er bed, bet zo bet o stouiñ o fenn, kollet ganto o enor o gwad, trapet 'oant e re seven, baling, balañ, baling, balañ, baling, balañ, ma mamm zo klañv, baling, balañ, baling, balañ, baling, balañ, ma bro zo klañv. Aet int d'ar vorc'h, da zeskiñ gerioù an estren lâret dezho 'oant moc'h, fur int bet, sentus, rostek ar vezh, ken eus son lonket dislonket, kac'het o yezh, baling, balañ, baling, balañ, baling, balañ, ma mamm zo klañv, baling, balañ, baling, balañ. Pa va digouezhet an dra-se, pa va aet d'an traoñ bugale Breizh, e oan bet skoet evel-just gant an darvoud eeun, met ivez gant anv ar vag, bugale Breizh a dalv evel-just, pezh a dalv. Hag em eus, me zo bet skoet gant ar skeudenn-se e c'hellfe bugale Breizh da lâret eo, non, ni, holl, pobl Breizh, bezañ bet sanket war strad, quoi, en un doare. Ha graet 'm eus ul liamm etre ar vag-se, an dud war ar vag-se, ha nin tud eus Breizh hag a zo war ar vag a zo ar vro benn ar fin. Hag ivez ar fet e vefe lakaet kalz amzer da gavout penaos piv zo kablus war istor ar bugale Breizh. Hag ivez istor, hom istor domp-ni, istor ar Vretoned, pezh neus omp kollet a-hed hom istor, hom yezh, hom sevenadur. Aet int d'ar vorc'h, da lipat rer an estren lâret dezho 'oant koc'h, cheñchet genoù, cheñchet dilhad. Ha firu da zougen an triliv. Baling balañ, baling balañ. Baling balañ, ma mamm zo klañv. Baling balañ, baling balañ. Baling balañ, ma bro zo klañv. Bugale Breizh zo kousket moñs. Gant piv an diaoul int bet sanket 'bar foñs? War ar c'houc'h, leizh ar roudoù zo. Met ar re vras zo kreñv den tra na lâro. Met ar re vras zo kreñv den grik na ranno. Baling, balañ, baling, balañ. Baling, balañ, ma mamm zo klañv. Baling, balañ, baling, balañ. Baling, balañ, ma bro zo klañv. Baling, balañ. Hor yezh o vont kuit a zo hon doare barzhon n'zo ket hon doare da wel ar bed hag e ya kuit. Setu an dra e gavan trist-tre, setu dre ganañ e brezhoneg e klaskan ema doare din-me, doare un doare bihan a-walc'h ha treutik matrec'h, met klask a ran derc'hel ar yezh-se bev evel-just, evel-just, en ur ganañ anezhi, en ur lakaat klask lakaat an dud da zijoleiñ anezhi, en ur ganañ anezhi, klask kanañ anezhi un tamm e pep lec'h, evit ha dreist-holl ivez klask lakaat an dud da vezañ dedennet gant an istor-se, gant ar yezh, digor un tammig o divskouarn hag o spered war an dra. Peger n'eo ket ret eo poent eo ober traoù quoi. N'eus ket amzer da goll. N'eus ket amzer da goll. Ma fell deomp dont a-benn da badout un tammig. N'on ket 'vel ar re all. Oh, Yannick, Yannick, oh, Yannick. N'on ket 'vel ar re all, n'on ket. Dem ma c'hoajoù, dem ar parajoù, soñj 'peus deus gwechall. Dem ar c'hoajoù, dem ar parajoù, soñj 'peus deus gwechall. Alale, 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 ah, ah. Alale, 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 ah. Me zo bet ya o veviñ e bro Gembre 'pad dek vloaz bennak on bet o veviñ tre an div vro, tre Breizh ha Kembre. Hag atao 'van bet dedennet-tre gant ar yezh du-se, trapenn ar yezh a zo tost-tre d'ar brezhoneg. Hag em boa c'hoant aboe 'van bihan tout da zeskiñ ha da gomz da brechañ ar yezh-se ur wech bennak. Hag bet on bet du-se, am eus desket ar yezh du-se gant dud e hanternoz bro Gembre war an dre. Ha dreist-holl on bet skoet du-se gant ar plas a zo roet d'ar yezh. Une chanson en gallois, si vous voulez bien. Il n'y a pas de gallois? Non? Bon. Eh bien, tant pis. Bon, on la chante quand même. Bed newydd. En gallois, ça veut, on dirait en breton, ur bed nevez. Hein? Ur bed newydd. Vous entendez la... Hein? C'est un peu pareil. Bah oui, gallois, c'est un peu pareil que le breton. Et cette chanson parle d'un voyage et dit que parfois on est obligé de partir et de quitter un pays qu'on aime ou des gens qu'on aime et que c'est douloureux mais qu'il faut le faire pour continuer à vivre et à continuer à vivre, à avancer. Ur bed newydd. O'n i ofn bod. Popeth bron a darfod a gwelais y llongau ar y lli ac mi es i lle mae'r criw yn cwarfod i ffeindio'r capten i fynd â fi. Tyd yn y bora dwi'n fodlon dy drio ond cana di'n iach a dy wely gli. A draw dros y môr oedd gwylanod yn crio a'r capten yn sbio ar fabor hen fyd. A dyna'r llong i dywydd garw a'r helyn wyll a'r hwylian o wan yr oedd bawb oedd yno'n fodlon marw am gael un golwg ar y lan. A dyna aderyn drwy storom yn fflio a dail yn ei bigo fel ystyr hud. A draw dros y môr oedd gwylanod yn crio a'r capten yn sbio ar fabor hen fyd. Sa! Roedd y dyn yn nyth y fran yn canu a'i law o dros ei lygaid sy'n a dyna'r dyfroedd a'n gwahanu a phawb yn gweld yr harbwr gwyn. Mi es ar fy ngliniau fel tawn i'n gweiddio, mi welwn y coedydd ar y ceia yd. A draw dros y môr roedd gwylanod yn sbio a'r capten yn crio dros fab o'r hen fyd. Drai rai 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 ro drai ra ra drai rai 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 ra ra. Ah, moi je rate pas, moi, hein, Lyon, ouais. Parce que, pas du tout, hein, Ce sont des gens comme Pete Seeger, Woody Guthrie et Bob Dylan ensuite, qui m'ont vraiment influencé, moi, je dirais pas musicalement, mais plus dans la manière un petit peu d'être, et puis au niveau de l'instrument qui est la guitare quand même. Et justement, ça tombait bien parce que quand, il y a quelques mois, avec Nolwenn, on jouait à Brasparts, au fin fond, dans les Monts d'Arrée. Et elle me disait, disons que pour le disque, j'aimerais bien reprendre une chanson de Pete Seeger, tu connais? Oh, je dis, bah écoute, plutôt que je connais, oui. Et c'était là, donc la chanson Turn, Turn, Turn. Et puis alors, moi, j'étais d'ailleurs assez étonné qu'elle connaisse bien Pete Seeger, qu'elle connaisse bien, vu qu'elle soit intéressée par ces folk singers des années 60 et tout, quoi. Effectivement, moi, ça correspond tout à fait à ma culture un peu, quoi. Moi, j'ai commencé, mon frère était guitariste en fait. Il est toujours guitariste, mais il en joue un peu moins, quoi. Et c'est lui qui m'a fait un petit peu découvrir tout l'univers de ces chanteurs, comme d'abord Woody Guthrie, Pete Seeger, Joan Baez et Bob Dylan par la suite, quoi. Et moi, j'étais fasciné par ces gens-là, aussi bien par la musique, mais aussi par l'état d'esprit un peu. Il y avait aussi ce qu'on appelait les protest songs et tout ça, quoi, à l'époque. Et voilà ce qui a été décisif pour moi, ce qui m'a donné envie de jouer de la guitare. Pourtant, c'était pas des guitaristes en tant que tels, quoi, mais c'était vraiment quelque chose d'important dans ma vie, voilà. Pas que musical. To everything, turn, turn, turn. There is a season, turn, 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 and a time for every purpose under heaven. A time to be born, a time to die, a time to plant, a time to reap, time to kill, a time to heal, a time to laugh, a time to weep. To everything, turn, turn, turn. There is a season, turn, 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 and a time for every purpose under heaven. time to build up, a time to break down, a time to dance, a time to mourn, a time to cast away stones, a time to gather stones together. To everything a turn, turn, turn. There is a season, turn, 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 and a time for every purpose under heaven. Voilà. Bien. On va y aller peut-être. Quand tu as une console comme ça, que tu as un mur, tu entends les gens chanter et jouer, tu veux absolument que retranscrire ce qu'ils font tout simplement, et sans tricher, avec j'ai pas envie de trop sur ce projet, tricher avec des effets, des trucs, ça servira à rien. Juste cette émotion de live, parce qu'ils l'ont fait en live, tu vois, c'est vraiment quelque chose de joué spontané. Et juste que quand les gens vont l'écouter chez eux ou ailleurs, qu'ils l'écoutent comme moi je l'ai perçu. C'est ça qui est intéressant. Plus que Soaig et Nolwenn, je veux dire, c'est ce qui dégage leur musique qui est vraiment important. Alors maintenant, comment j'ai découvert, c'est pas ça tellement le sujet. Maintenant, je suis là avec eux et je suis toujours séduit par ce qu'ils me donnent. Tu sais, moi, je me retrouve ici derrière une console de mixage. C'est pas toujours ma position parce que je suis aussi de l'autre côté musicien parfois, mais me retrouver avec eux dans cette position on va dire, de DJ-zin, c'est assez fabuleux parce que je reçois pas mal d'émotions, plein de beauté, et je trouve que leur duo est assez, comment dire, je veux dire, j'attends de les voir sur une grosse scène tous les deux. Bon marinier, il a monté la grande hune. Et là, il s'est mis à chanter. Courage, courage, bon marinier. Et là, il s'est mis à chanter. Courage, courage, bon marinier. Je vois les tours de Babylone. Je vois les tours de Babylone. Et la terre de tous côtés. Courage, courage, bon marinier. Et la terre de tous côtés. Courage, courage, bon marinier. Je vois les moutons dans la plaine. Ah, je vois les moutons dans la plaine. La fille du roi à les garder. Courage, courage, bon marinier. Je vois les moutons dans la plaine. Je vois les moutons dans la plaine. La fille du roi à les garder. Courage, courage, bon marinier. La fille du roi à les garder. Courage, courage, bon marinier. Merci pour ça. Bravo Tristan, hein. Soyez. Merci à vous tous. A greiz ma c'halon, da hent gwell. Merci bras. Keno! Oui, c'est dans eBay, c'est ça? Ça va? Vous allez bien? No, I haven't found it. Moi aussi.